Тамаз Гәагиа, мамзаргьы иҩызцәа ишиарҳәо еиԥш Џьон Гәагиа, Тҟәарчал ақалақь иааӡаз аԥсуа ҷкәыноуп, аха Кындыӷ ақыҭа деиуоуп. Иҵарадырра, иусура уҳәа Џьон аибашьра ҟалаанӡа иаарылыххуаз арԥарцәа дреиуан. Иара ӷәӷәала дыхәны аибашьра дацәынхеит. Џьон дреиуоуп аибашьра ашьҭахьгьы аӷьеҩҳәа Аԥсны иааҵагылаз аҵеицәа. Аибашьра изыцрасыз зегьы ишазымгаз, ҳазлаиааиз шырацәоу угәалаиршәоит иара. Идыррала, илеишәала иԥсадгьыл акыр дазааԥсеит. Аибашьра ашьҭахь Очамчыра араион аиҳабы ихаҭыԥуаҩыс дыҟан. Аҳәынҭқарратә маӡареи априватизациеи рхылаԥшразы акомитет дахагылан. Гәылрыԥшь араион ахадас аус иуан, алхратә комитет ЦИК напхгара аиҭон. Аибашьра аветеран Џьон Гәагиа иахьагьы уахагьы убарҭ ирхаршәалан, Кындыӷ ақыҭаҿы дцаны аҽаҩра ҟаиҵон. Адгьыл дықәаарыхуеит иахьагьы. Џьон, ухаҵкы. Уара уҷкәынан, уҽырба-ҽырбо, сара соуп ҳәа уҟан, аҵара уалган уааит, аӡӷабцәа хәыҷқәагьы ухәаԥшуазар акәхарын зегь рыла. Убри аамҭазы зегьы-зегьы аахыбган аибашьра иалагеит, уара иаалырҟьан укомандирхеит. Усҟан аԥхьатәи амшқәа иналаган, усҟан акомандирра дара ус цәгьан. Избанзар, ижәбон иҟаз аҭагылазаашьа, бара ижәгәалашәоит, усҟан ҳарагьы абџьаргьы ҳамаӡамызт, акымзаракгьы ҳамаӡамызт, арҭ иҳажәлаз ирымамыз ҳәа акгьы ыҟаӡамызт. Ирымамыз ҳәа уи усҟантәи аамҭазы, атанк уҭахума, асамолиот, аҳаирпланқәа уҭахума, иаауҭаху зегьы зрымам, ҳара ашәақьқәа мацара абра, нас аманала аманит ҳәа иашьҭан, абри маԥжәагақәак, Тҟәарчал, егьи Ингәырнтә иааҳгаз ада уаҳагьы ыҟаӡамызт. Командирлагьы сшыҟалаз усоуп, аҷкәынцәа аҿар, убра 30-35 шықәса рҟынӡа, сгәылацәа, Кындыӷ аҷкәынцәа, хәҩык-фҩык аԥхьа ҽааибырҭан, егьин, иҳалшо ала ҳаибашьып рҳәан, убри аҟынӡа ргәы иҵагылеит абри иҟалаз аҭагылазаашьа ирбаз, ну, акаамеҭ убри ҳмеибашьрада ԥсыхәа ыҟам, егьим ҳәа, ԥсыхәа ыҟам ҳәа рҳәан. Рыхьӡқәа узҳәома? Рыхьӡқәа ишԥасымҳәо, рызынтәык издыруеит, бжаҩык иҭахеит, бжаҩык ихәуп, иҟоуп, Лакәатаа аҷкәынцәа, Альберт ҳәа уи дҭахеит, аҷкәын бзиак, уаҳа сҭахым, значит, Едик ҳәа иашьа, нас, двоюродный иашьа Едик Лакәатаа, уи дхәуп, уи бааԥсыла дхәуп, дхәын, цәгьала далызгеит, ахәра ианиоуз, Ӷәынџьиа аҷкәынцәа, Баҭал иоума, значит, ирацәаӡаны убас рыхьӡқәа, абри Ԥачлиа аҷкәынцәа, Киута аҷкәынцәа, ну, ирацәан. Ирацәан ҳа аԥхьатәи амшқәа, убас абриаҟара рацәаӡамызт, нас хәыҷы-хәыҷла, избанзар, нас абџьар ҳамаӡамызт ҳазлеибашьуаз, узлеирҿагылои, абџьар змақәаз аӡәык-ҩыџьак ракәын, урҭ иааиуеит, Баҭал ҳәа дыҟан, уигьы длакәатаан, ус иҟалеит иара Баҭал, Лакәатаа дҭахеит уигьы, нас, уигьы дҭахеит, Афганистан дахысхьан. Иансыдеизала са избеит, нас, арҭ аӷацәа ирку абџьар, ҳара иҳамоу иҳалшо, кымзаракгьы ҳалшаӡомызт. Кымзаракгьы иара ус просто иҭахоит, исыцәҭахоит абарҭ ахәыҷқәа, сара дара раасҭа, дара рызынтәык еиза са 30 шықәса схыҵуан, дара 25 иаҳаз аӡәгьы дыҟаӡамызт, еиҵбацәан. Сара уи аамҭалазы абра аусура аганахьала џьара еиҳабыс ус сухьан, егьин, нас ашәарыцара бзиа избон, абџьар сымақәан, егьин. Исыдеизалан, абас рҳәеит, абааԥсы рҳәеит, еиҳабыс уҳамазар бзиа ҳбон рҳәеит. Абас рҳәеит, иҳадуҵо зегьы ҟаҳҵоит, егьиуеит. Са избоит, уажәы са мап рцәысгаргьы, џьара икәымҟарҵоит усгьы. Сақәшаҳаҭхоит, аха ажәа сышәҭозар. Абра шәаԥырымҵыкәан, шәеибашьыроуп, шәҭахаргьы шәаангылароуп ҳәа анысҳәалак, убра шәаангылароуп. Мамзаргьы ааигәа шәымнеироуп, шәаԥырҵыроуп анысҳәалак, сажәа хымԥаӡакәан ҟашәҵозар, сақәшаҳаҭхоит ҳәа расҳәеит. Сара убри ала иааныскылар сҭахын, ишсылшо ала. Ажәлар зегьы иқәҵхьан, ижәдыруеит, ааигәа-сигәа ақыҭаҿқәа рҿы, Тамшьаа роума, значит, Кындыӷаа роума, Аӡҩыбжьаа роума, ирацәаӡаны ажәлар рҭыԥқәа зегьы ныжьны иқәҵны ицахьан. Арахь уеибашьуоума, ус уоума, ус баша утәоума, акруфароуп. Мышкы знык адамзаргьы. Убри зегьы иҵатәан, убри зегьы еиҿкаатәын. Ауиоума, нас, аҭабиақәа анаҟаҳҵоз абаҳа ԥшаатәын. Амца иқәаҳҵауазма, аиха аҭахын, ҽакы аҭахын, егьи, абри зегьы издыз акомандир иакәын. Иааиуан ахәылбыҽха, дара урыдтәалан, дара урыцны, еибашьра уаҿызар, шәеибашьуазаргьы, џьара аҭыԥқәа рҟны апозициа аҟны шәтәаны, ахәылбыҽха иааудгылон, татәын џьарантәи уаазшәа иаҳфои ҳәа, мамзаргьы абаҳа иабаҟоу, мамзаргьы абџьар иабаҟоу, аџьаԥҳаны иабаҟоу. Нас рымаҵгьы уралар акәын, даара ицәгьан, нас изҭахыдаз абри амаҵура, зҭахыдаз аибашьра Сотатәыла бганы, даара ицәгьан, аха ԥсыхәа анаҟамла, значит, са стәала исыхьчон убырҭ. Исышьҭӡомызт мчыла, баша шәымцан, сҳәеит, аԥхьа ус аминақәа иҵаҳҵалап, абомбақәа иҵаҳҵалап, амҩақәа ԥаҳшәалап, аихамҩа ԥаҳшәалап, убри ҳаҿын, диверсионная работа ҳәа иашьҭоуп, нас рус бызшәала уҳәозар. Иарбан ҭыԥқәаз иахьыҵашәҵоз? Ҭыԥс иҳамаз Кындыӷ иахьынӡанаӡааӡо, абри жәытәтәи Кындыӷ, аҳәаақәа иахьынӡанаӡоз, убри зегьы са сҭыԥан, са суалын, са исыдын ҳәа убас ахьчара ҳәа иԥхьаӡоуп. Как раз убра ацҳақәа рацәан, абри Ҭоумышьтәи, абри Тамышский мост ҳәа рҳәоит, аха уи Тамышскиӡам. Уи Кындыӷ Тамшьаа ирзеиԥшуп ацҳа. Ҭоумышь, аӡиас иахьӡуп Ҭоумышь, убри Ҭоумышь иаху ацҳа, Ҭоумышьтәи ахьӡ. Убри ацҳа иԥаҳшәар акәын, амҩақәа ԥаҳжәалон, ацҳақәа ԥаҳжәалон, ацҳақәа рацәан, уи ирацәаӡаны иԥаҳшәахьеит ацҳақәа. Убри акәын ҳазҿыз, иаанаҳкылон рдвижениақәа. Нас ҳаиҿагылон дара инҳажәлоз, иааныҳкылар акәын, уи чистка ҳасабла иҳажәлон каждый раз, каждый, уажәы ҳара амҩа ианаанаҳкыло, ацҳа ԥыжәжәаны ианаанаҳкылоз адвижение, дара ԥсыхәа рымаӡамызт абри дымрыцқьарц. Аҷкәынцәа иҳацхраауан Арсӡыхь аан зны, убас нас, избанзар ҳара алиниа фронта ҳәа уҳәозар, ҳазааигәан ҳаан. Арасаӡыхь рацәан, ари еиԥхьакын, Ҷлоуаа ракәзар, Арасаӡыхьаа ракәзар, еиԥхьакшәа иаҟан егьин. Убарҭ иаауан, нас, Кындыӷ знык аан, значит, рус ҟаҵаны егьин, вылазка ҳасабла, значит, ус уны ҳәа ус акәын ишеибаҳҳәоз, инеибашьуаз, ус уны инцоз, иҳажәлон ақырҭцәа. Ҽазны ианаисмышьҭӡеит. Шәеибашьырц шәҭахызар, ара шәыдтәалаз, убри инхеит аҷкәынцәа Арасаӡыхьаа иҳацын, ҳбаталион иалахәын, Арасаӡыхьаа аҷкәынцәа рацәаӡаны, рызегь рыхьӡқәа ҳәара салагаргьы ибзиан, аха аамҭа ҳцәагоит, аха ирацәан. Быжәлантәқәагьы иаан, аҷкәынцәа иаҟаны ҳакәын, даара ибзиаӡаны иаан. Руаӡәк дҭахеит, Гарик, бгәалашәозар акәхап. Ирацәаӡаны иҭахеит аҷкәынцәа убра, даара ирацәаӡаны. Ҳа ҳахьгылаз ҳҭыԥ ҳамԥсахӡеит, са схаан, са сырхәаанӡа. Ҳамнаскьаӡеит. Сара интервиук аҿы иуҳәо саҳаит, ишуҭоуҳәозгьы сгәаԥхеит. Зны Гәырам Инаԥшьи сареи ҳхала аибашьра ҳақәшәеит ҳәа. Сара игәасҭеит, уара уанцәажәо, аиаша уҳәоит, убри аамҭазгьы иудыруеит абри иуҳәо иахылҿиаауа. Убраҟа аиаша нагӡаны иуҳәеит ҳәа сгәы иаанагоит, аха уа ауаа ҭахеит, шәара аибашьра шәалагеит, убасқәа ианыҟало уара ишԥауӡбо? Еибашьҩык ҳасаблала убыс иуӡбыр акәын, убыс еиҭеиҳәар акәын. Уи баша усӡам, уи даара ус ӷәӷәоуп, уи ада уаҳа ԥсыхәа аибашьра узгаӡом, умхыскәан, аӡә думшьыкәан, ак ԥумжәакәан, значит, танк ума, ҽак ума, ҽак ума, значит, уи ада ԥсыхәа, аха командир ҳасабла уӡблароуп аԥхьаҟа ишыҟало, иаҭахума, иаҭахумума, аԥхьа наскьатәума, ашьҭахь аатәума, аамҭала, значит, аҭыԥ ныжьтәума, егьума, абри зегьы уазхәыцуан. Нас общий ҳәа нас абри аҩныҵҟатәи ҳполитика зегьы уазхәыцроуп. Аҭагылазаашьа иҟоу, абри Западный фронт ҳаззаҳҳәоз, уа иҟоу аҭагылазаашьа еилкааны, ацхыраара ҳуоу ҳмоуа, доброволеццәа аауа маауа, аџьаԥҳаны ҳуоу ҳмоуа, абри зегьы уазхәыцлароуп. Убас аҭагылазаашьа ҟалеит, Ҷлоу аҷкәынцәагьы исыдлеит, ирацәаны, убри Гәырам Инаԥшь ҳәа ззыԥхьо, Гәырам Инаԥшь иаԥхьа Сергеи Ҵыжь иакәын еиҳабыс ирымаз. Аиеи, абри асахьаҭыхҩы Сергеи Ҵыжь иакәын, Ҷлоу, аиеи, Сергеи Ҵыжь иакәын, ԥшьа шәыздырӡомызт, аха исҳәоит, даараӡа иџьабаа ӷәӷәан, даараӡа, даараӡа, даараӡа. Иахьа еиԥш сгәалашәоит, абџьар иикыз абри 41-й, 45-й год абри трёхлинейкақәак аамыз, абри икны дааит, сгәалашәоит, абри аҭабиақәа иҳамаз зегьы инапала ижит. Сергеи? Аиеи, Сергеи Ҵыжь. Сергеи зегь реиҳа дҳаиҳабын, усҟан даара, даара, нас усҟантәи аамҭа, нас ҳаасҭа даара, 10, 15 шықәса рыла деиҳабын. Иҟаиҵоз, идуҵоз инаигӡон ишахәҭоу, нас еиҳабыҵас ала. значит, аҷкәынцәа нас иаашьон, иаша басҳәоит, аҭабаҩқәа ҟашәҵароуп, агьоуп, џьара акы ужыроуп, ана иаашьаны иԥшуан, аха нас еибашьра ахысра ианалагалак, нас иашьҭан аҭыԥ, иашьҭалан. Аха иара убас иааиҵон алиниа обороны, абри аԥхьатәи алиниа, абри памятник, Кындыӷтәи памятник иахьгылоу, абри Аҟәа аганахь хәыҷык азымариашан, убра акәын иахьаҟаз атрасса изааигәан, ҵаҟа изааигәаз ижәбо абри апамятник аҟны аԥхьатәи алиниа ахьҳамаз убра акәын. Убра акәын ҳахьтәаз, атрасса аҟынӡа ибжьаз уа 20 метр, 50-гьы ибжьазаап, уаҳа ибжьаӡамызт. Убас ҳаиҿагылан дареи ҳареи. Убраҵәҟьа ижын абарҭ акопқәа, акопқәа ҳзырҳәо, абарҭ аҭабиқәа, ижыз зегьы, иҟаҵаз зегьы знапала иҟаҵаз, нас уи ицхраауан егьиуан, аха еиҳарак иара Сергеи иакәын. Сергеи. Убри акәын еиҳабыс ирыцыз, Ҷлоу аҷкәынцәа, Кындыӷ ҳалалеит усан, Ҷлоу аҷкәынцәа еизаз Аимыр Галиа дтәан, гвардиа еиҳабыс иҟаз убра даҟан, абарҭ агвардееццәа зегьы аҷкәынцәа убра зегьы итәан, егьин краамҭа, нас иара дықәҵан данца, аҷкәынцәа, значит, ҭынхада данха, дара убас ирыӡбеит, арациа рыман, арациа ӷәӷәак рыман, абри Осетиа еибашьра цозгьы уаҳауан, Гәдоуҭа иҟазгьы, зегьы, зегьы, зегьы уаҳауартә иҟан, убри арациа ирыманы иааит. Кьышьмариа ҷкәынак Ҿырпын ҳәа иарҳәон, Зураб. Ҿырпын. Оиеи, убри, аиеи, убыс иахьа. Аҿырпын азы ирҳәоз? Аиеи, ирҳәозар акәхарын, аиеи, Аҿырпын ҳәа акәын позывной имаз, рациала дахьтәаз, убри арациа иман даан, рациа ахьӡ аман Чаика. Рациа аман ахьӡ. Уи ана ҳгәыԥгьы ахьӡ аҳҭеит Ачаика. Ишәгәаԥхеит. Ма ҳгәамԥхаӡеит, аха иара данцәажәоз, «Чайка, выхожу, Чайка, выхожу» ҳәа аниҳәалак, иара позывной иман абри арациа позывной. Нас абаталионгьы Чаикахеит, нас уаҳа ибауа, Чайка, Чайка группа, какая группа? Кинская группа. Аԥхьа просто Кындыӷ, Тамшьа, Кәтола, ус акәын ишааз. Шәрациа ақырҭқәа ықәымтәаӡози? Иақәымтәоз, уи ирымкуаз, ҳволна нас иахьынӡаиауаз ҳара ахьӡқәа ԥсахны, егьин ацәаҩра ҳаҿгәышьаны аӡӷабцәа икны иргеит абри ҳгәылацәа. Аӡӷаб, ну, ҭаацәа зегьы, нас ҩыџьа аӡӷабцәа аҟан, аҷкәын даҟан, егьин ани аби рызынтәык ирыманы ицеит плен. Плен рган, егьин нас цәгьала ҳаԥсахит, егьит иаҳулак, хәҩык иахьыргаз 25-ҩык ираҳҭеит. Уи история ӷәӷәоуп, абри зегьы еиҭаҳәара салагар. Руаӡәк аӡӷаб даан, ус исалҳәоит, Ӷәынџьиаԥҳа. Ҭоуп, лыԥсы ҭоуп, егьи ҭоуп. Ус илҳәеит, сара уцәгьаҳәара саҿын, рациа садтәалан. Избан, сҳәеит, сыцәгьа зыбҳәоз? Еибаҳамҳәоз аҟәақь анаган абра, агәылрыԥшь наганы, санаториак ҳҭартәан, арациақәа зегьы ҳарҭан. Ԥсышәала иаҳҳәо зегьы еиҭаганы иаҳҩеилар акәын. Сҩыза саԥхьа дтәоуп, ани даҽаџьара дтәоуп. Нас еидыркылон. Иаша зҳәази, амц зҳәази. Амц зҳәаз дыршьуан наҟ. Иҟасҵоз? Абыржәы сҳәоит, абыржәы шәабатәоу ҳанҵаалак, Кындыӷ нас улица ҳҳәаӡомызт, аномер аҩны иаҟам, агьымз, ну, Шалодиа иҩны ҳҳәазар, ивуку иахьыҟоу ҳәа еилазҵаауан. Аброуп иахьыҟоу. Уи ами исуха, ҳара аҩнқәа ҳаԥсахуеит, ҳанцәырҵлак арациала. Аиеи, ираҳауан, ҳахьтәаз еилкааны, убрахь ихысуан. Сергеи Цвич дсыҳәеит, хаан исхашҭӡом, суҳәоит, иҳәеит, мышкы аҩныҟа сужьҭеи. Избан, сҳәеит. Мызкы ҵуеит, иҳәеит, сшысмаӡәижьҭеи, иҳәеит, сыршьыр аӡә сиӡәӡәар, сымаҭәақәа иԥсахыр аасҭа, схала сшысыӡәӡәо, сымаҭәақәа сыԥсахыр сҭахуп ҳәа абас иҳәеит. Уи анаҩсан, уи ишьҭахь ҷкәына длакылсит ҳәа, операциа ӷәӷәак ҳаҿуп, агьиуп, абра ацҳақәа, Кындыӷтәи ацҳа ҿыц хын, еибашьра иалагаанӡа ҿыц ахырҵахьан. Ижәытәтәи амҩала ҳәа аҟан ацҳа, ацҳак аҟан, аха убра уалыз ацҳақәа ԥыжәжәо, рызынтәык амҩа рыҳамҭоуп. Иаанаҳкыло, ҿыц ианыҟарҵалак еиҭах ҳаҳәар акәын, иаанаҳкылар акәын колонна иахьынӡаҳалшоз. Убри акәын ҳара дҵас иҳамаз, дҵас аӡәгьы ҳаимҭеит, иҳаӡбаз адҵас. Уаҳа урҭ иахьа 10-ҩык ушьыр аасҭа ацҳа ԥужәар еиӷьын. Избанзар, урҭ ирацәан даара, зегьы счуеит ҳәа уалагаргьы иузчӡомызт, убри аҟара ирацәан даара. Ацҳа ԥужәар, ҩымш, хымш, ԥшьымш, хәымш анӡа ирзымныҟәа рымҩақәа зегьы анаҳкылон. Аихамҩа ԥжәан, ари амҩа ԥаҳжәазҭгьы, аҳаирпланқәа рыла аныҟәара иаҟәыҵхьан, иаанаҳкылон убри Аҟәа изымцо, Гәдоуҭаа изымцо, егьиуа, нас, адвижениақәа аанаҳкылар убри ҳаҿын, избанзар, убра еиҳа еиҿагылара аҟан, егьин ҳа ҳтәала убас ҳаӡбон, ҳара иҳалшоз абри акәын. Ус ҷкәынак агәамҵра даҿуп аӡәы, аха зегьы реиҳа акаамеҭ иҳәоит, дзусҭада ари, сҳәан, Ҷкәына молодойк сахәаԥшызар, ԥахь-ԥахьуа ҷкәынак даакылсын, егьин дсымбац, аиеи, иҽацәгьаны, егьин, ари ианԥаҳжәалак баша ара ҳазтәои, иҳәеит. Аригьы анԥаҳжәалак, нас аҿыц акәымкәан, ажәгьы иԥаҳжәалак. Ара баша ҳазтәои? Зегь ԥжәатәуп, иҳәеит. Мама, зегь ԥжәатәуп иҳәаӡом. Уи ианҳажьроуп, избанзар даргьы ҳахь иаарами, ҳреибашьрами, ари ԥаҳжәар иаанаҳкылар, нас баша ҳара ҳазтәои, баша иԥаҳжәеит, баша ҳазтәои, ара усоуп ишыҟоу, аҿыц даан, егьин деибашьырц иҭахуп, аха аргама деибашьырц иҭахуп, ус баша ацҳа ԥужәеит ҳәа акраанагома иара итәала? Арбан дара исҳәан, длакылсит. Гәырам сыхьӡуп, са синапшьықәагьы. Ну, ҵара дҭан, иара дыстудентын ус. Уара, ари БМП шхысуа убахьоу, сҳәеит. 200-нтәгьы избахьеит, иҳәеит, игәыԥшәмара. Нас, в общем, тәыла бгеит, егьит, акаамеҭ ҟалеит аҽны, авертолиотқәа ҳхылеит, егьит, Заур Киут ҳдаан, даҳцәыршьит, председатель колхоз даан иара, аха уи уа аҩны дахьааз, аха убриаҟара идыршәуан абри арҭ аԥжәагақәа, убриаҟара икарыжьуан, убриаҟара ашана ҟарҵон, уи абри зегьы еиҭаҳәара салагар даара абои ихәуан. Дааит иара, Гәырам, саҭамыз, иҳәеит. Иаша уҳәеит, хаангьы исымбац, иҳәеит, ишхысуаз абжьоуп анызба, иҳәеит, хаангьы сымбац. Убри, нас, еиҳабыс дҟаҳҵеит Ҷлоуаа ргәыԥ. Ҷлоуаа ргәыԥ. Ҷлоуаа ргәыԥ. Гәырам Инаԥшь. Гәырам Инаԥшь. Ҷлоуаа ргәыԥ аҿы иара еиҳабыс, Рамин Хаџьым Арасаӡыхьаа ргәыԥ аҿы даан, дырхәаанӡа, уигьы данырхәлак ашьҭахь цәгьала дҳаԥшааит, цәгьала далаҳгеит, егьит, уи цәгьаԥсышьала дҳаԥшааит, иашаҵәҟьан уи иԥсыцә ишеиқәхазгьы сеит. Даара ирацәан рахәыҭ, ҳаамҭа рацәан рахәыҭ, еиԥышәымазар сышәзеиҭасҳәоит, аха исҳәахьан, ибдыруазар. Изхысҳәаауа, убри даҟанаҵы, Ҷлоуаа иаҟанаҵы, мызкы иахьаз 14-нтә ажәыларақәа исыцхрааит аанкыла, 14-нтә, через день. Мышкы, Ҷлоуаа иаҟанаҵы, 14-нтә, мызкала, октиабр амза, 14-нтә ажәылара ҳзыруан ақырҭцәа, 14-нтә иаанаҳкылеит. Уи ҳҭыԥқәа камыжьӡакәан. Знык ҳцәыргеит Кындыӷ. Ҳазлахысуаз аџьаԥҳаны зегьы нынҵәан, ҳцәыргеит, ҵхабжьон, ҵхабжьон, Ҭумышь ҳхалеит. Ҭумышь ҳахьхалаз, убра Мушьни Хәарцкиа дсықәшәеит. Аиеи, уи ацхыраара ҳәа нас рызҿысҭит, рациала ацхыраара сышәҭ ҳәа, илшоз ала иҷкәынцәа иман, дхалеит иара Ҭумышь. Рацәаӡаны аҷкәынцәа, Занҭариаа аҷкәынцәа. Аиеи, значит, Заза иакәын. Заза, аиеи, Заза, Анцупови, егьи урҭ Ану архәы аан, Ану архәы сцеит срышьҭалан. Ану архәы сахьнеиз, Пониа Кәыҵниа ҳәа дынхон убри аҵыхәтәантәи аҩнҿы, убра итәан дара. Иарбан цхыраараз иуҭахыз? Аҭыԥ ҳрыцқьар акәын, Кындыӷ ҳцәыргеит. Кындыӷ ҳцәыргеит. Иныжьны саԥырҵыр акәхеит, Ҭумышь схалар акәхеит. Ари атрасса аҟынтәи, атрасса аҟынӡа 10 километр ибжьазар ҟалап, са исымԥхьаӡеит цқьа, аха абас 8, 10 километр ибжьоуп. Ҳара 200 метрагьы ҳабжьаӡамкәан ҳтәан, 200-гьы иаҟаӡамызт, 50 метрагьы ибжьаӡамызт, ҳтәан. Ас абри аҟынӡа ари аҭыԥ зегьы ныжьны уаԥырҵны уцар, даара сгәы иалан, даара абри даара нас хьаас сымаз, ҳзынаскьазгьы ҳаџьаԥҳаны ахьынҵәаз ауп акәымзар, дара иҳаиашьӡомызт, ҳазлахысуа ҳамаӡамызт. Ну, последний, бас, ҩба-хԥа патрон ныжьны акәын, нас априказ рысҭеит, аиеи, шәнаскьароуп ҳәа, избанзар, џьара џьаԥҳаным, џьара дынак аҷкәынцәа уи заҟантә ҳара-ҳара еимаҳдон, егьиун, измақәаз егьиз ҳрыҳәон, егьиун, уи зегьы ирԥшаауан, Ҭиберда ицозма, нас ицозма, егьи аҷкәынцәа Катранаа исыцхраауан, Кәтолаа исыцхраауан, нас ирылшоз зегьы иршон, убас ҳаицхраауан, нас ирылшоз абџьар роума, автоматқәа роума, апатронқәа роума, егьиума ирылшоз, Тҟәарчал ҳцаны, аминомиотқәа рымаҳкуан, самодельный миномиотқәа Кәакаан, Тҟәарчал рыҟаҵамҭақәа, рызегьы иҟарҵаз зегьы-зегьы ԥжәеит, рызегьы ҳаҷкәынцәа иршьхьеит, са сҿгьы убас ҟалеит. Уигьы ҳамԥыҵа дҟәацит иара, избанзар, ари атруба алухыр ҟалома, аԥхьа иныҟарҵазгьы, иахьӡузеи, абри испытание аназыруаз, усҟангьы иара Аслан дхәын, ҷкәынак дҭахеит, аԥхьа ианаҟарҵа, Аслан Занҭариа. Изхысҳәаауа, убри зегьы, ауха Мушьни дхалт. Уи ҿыц даан дыҟан, аҷкәынцәа иман, Џьгьарда аҷкәынцәа неит, егьит, илашьцан, даара илашьцан, уи, ну, шьурҭак иузбаӡомызт, убас ишәшьшәа иҟазар акәхарын, уи каамеҭ илашьцан. Баҭал Тәабӷәыа дхалеит, егьит, уи дыҳәҳәон, ибжьы саҳауан, дабаҟоу, дабаҟоу, дабаҟоу ҳәа дазаауан. Аиеи, анаҿиҭуан, ибжьы саҳауеит, аха ибжьала дыздырит акәымзар, ус дабазбо, хәыҷык ахалара саҿын, нас ҷкәынак ус иҳәоит, иара ашьҭахь уи зегьы рышьҭахь даауеит усгьы, абрахь даауеит, џьара даауеит уи. Изхысҳәаауа, аҭыԥ усгьы ҿыц инаҳкылеит. Ҿыц иаҳгеит, ҳа ҳҭыԥ иҭаҳарцәит, егьит, ҳҭыԥ аҿы ҳаанхеит, даргьы аухаҵәҟьа ҳамцазҭгьы, ашьыжь шаанӡа ауха акәым, шаанӡа ацәылашамҭазоуп. Ҳамцазҭгьы дара рҽазыҟарҵон, аҭыԥқәа еилкааны итәон, аҭабиақәа ҿыцқәа ҟарҵон, рпозициақәа ҿыц еиҿыркаауан, аха ҳара ҳанынаскьозгьы, ҳџьаԥҳаны нынҵәа, аҳәҳәара ҳаҿын, уаҵәы ашьжьымҭан шәабацо, уаха абра шәангылар, аӡәы шәынхаӡом, ҳгәы ҳахьыԥжәоз убри иаҳҳәон, ираҳауан. Убри иахәеит ҳәа сҳәаӡом, аха даргьы иазхәыцуан, нас уахынла ааит, ашьжьымҭан иҳажәлар ҳнаскьап рҳәан, иаҳрыцқьеит аҭыԥ, видимо, там насгьы ахәцәа аныҟалалак, аԥсцәа аныҟалалак, даргьы инаскьон, иаразнак рыԥсцәа рыманы егьин, рыхәцәа рыманы егьин инаскьон. Даргьы, ҳаргьы, ҳарҭгьы азин раҳҭон убри, избанзар иҳахәон иахьынаскьоз, рыԥсцәа ргарц азыҳәан. Знык аӡә данышьҭихлак, 10-ҩык иццон наҟ. Нас апаника роуан, аԥсы данырбалак. Ауаҩԥсы данырбалак, ну, дарбанзаалакгьы ауаҩԥсы данырбалак, аԥхьа данеибашьуагьы, нас иара итәала деиқәгеройха дажәылоит, егьиуеит, аха нас знык ахәыра анибалак, мамзаргьы ауаҩԥсра анибалак, ахәыцра далагоит, исықәшәар ҳәа. Изхысҳәаауа абас иҭаҳарцәуан. Зегь реиҳа абри иуадаҩны азҵаара, убри аибашьраҟаҿы иуқәманшәалахаз иарбану? Зегь реиҳа иашамызт иҟасҵаз, уи сҳәар иаҳа исылшоит, убри санырхәоз, уи санырхәоз аҽны. Убри иашаӡамкәан, ҳҷкәынцәа ирыӡбыз сазхәыцит. Азнык-азын сазхәыцӡомызт дара, нас уа аҷкәынцәа дара ртәала акрыӡбуан, егьиуан, абри ас ҳцап ҳәа рҳәон, егьиуан, аха. Аха урыс уара ламала уиқәшаҳаҭхақәа рыҩӡам, уара уаҿаԥароуп, уазхәыцроуп. Исмышьҭызҭгьы аҷкәынцәагьы, значит, ахәыра змоуз аус ироуӡомызт, иаҳа, значит, еиӷьнагьы ус ҟаҳҵон. Иаҳзаарышьҭит ацхыраара ҳасабла Приднестровиантәи иааз аҷкәынцәа. Ҷкәынак дрыцын, Бесик Ӷәырџьуа ҳәа, Беслан Ӷәырџьуа, уи Кындыӷ, шьҭрала Кындыӷтәиуп. Уи дрыцын, ҳа ҳбаталион ахь иааигар акәын, усҟан Давид Ԥелиа акәын акомандующис иҳамаз. Давид Чичевич иакәын. Убри дысзасын рациала убыс иҳәоит, ацхыраара ҳасабла Шьараҭынаа 20-ҩык раҟара. И Приднестровиантәи иааз аҷкәынцәа 18, по-моему, тоже человек, тоже, аха Приднестровиантәи иааз ПТУРС рыман. ПТУРС, неуправляемый снаряд ҳәа иҟоуп. Уи 3 километрак аҟынӡа игылазар, танкума, ҽакума, ҽакума иақәнаршәоит, уи даара ҳазын ус дуун, избанзар абри ҳаԥхьа, избанзар шәара афронт изааигәаны шәтәоуп. Арҭ уажәшьҭа атанкқәа ҵәахуа иалагеит, аԥхьа ирышьҭуан, нас ԥаҳашәо ҳаналагагьы, уажәшьҭа аԥхьа апехота рышьҭуан, аминиорцәа рышьҭуан, егьи аминақәа иҵазар гәаҭан, егьи нас даара, нас харантәи ихысуа пушка ҳасаблала иаҳа, џьарак иахьгылаз антәи ихысуан. ПТУРС наҳгоит, егьиуеит, игәашәҭа егьи ҳәа адырра сиҭеит, аамҭа ааит, Шьараҭынаа иааит, Руслан Кәлаа иакәын, нас еиҳабыс ирыцыз, нас уи Гәдоуҭа нас ауп дынҭаха иара уа, уа арантәи данца, Шьараҭынаа акәын. Акаба ҷкәынгьы даан убра, нас уигьы дҭахеит. Ихәыҷқәа Цикаа ус исыцыруан. Аиеи, я случайно узнал, так было приятно. Ҩыџьагьы иара ихәыҷқәа. Изхысҳәаауа, абарҭ Приднестровиа аан, иаар акәын, раамҭа ааит, рҭыԥ ахь имнеит. Дысзасит еиҭах Давид Чичевич. Инеима, имнеиӡеит. Ибаиӡи, егьи иԥшааи. Ишԥаиӡуаз, ана ҳасит, ара ҳасит, џьаргьы ыҟам. Ҭумышь Џьгьардала удәықәлар, Тҟәарчал каамеҭ ибжьоуп, бдыруеит, абензин мыжда ҳазҭада, цәгьаԥсышьала иԥшааны. Тҟәарчал снанагеит, Давид иахь сахьнеиз, икабинет сыҩналан, ацәажәара ҳшаҿыз, рациа иадтәалаз дааҩналан, ус иҳәоит: «Чайка, вызывай Чайку один». Ну, Чайка один сакәын, Чайка уи группа акәын. Дасуеит. Уара утәқәа роуп, иҳәан, Давид Чичевич. Унеи, ирҭаху. Снеин, арациа шьҭысхызар, Кьышьмариа ус иҳәоит, иааит, Приднестровиа иааит, ҭыԥаҿы итәеит. Иаҳдырит, абарҭ, нас, перехват џьара рзыруит, избанзар, уҩыза џьаԥҳаным зҭахымда. Иуцәыргарц рҭахын. Аиеи, исцәыргахьан. Занҭари аҷкәынцәа, ану аархәо, аиеи. Урҭ ахырзаман ирбон, ҳәарада. Мамоу, инарԥыхак дызусҭада, изышьҭоу, аха ану архәынтә итәан, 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 хәыҷык иманшәаламхеит. Ирдырит, Кындыӷ аҟынтә иаҳа иманшәалахоит рхала инеит. Аха иара ус иасҳәеит, уара, Ларган, ашәҟәы сыҭ, са ишсыдуҵаз. Первый раз аибашьра анцоз апечат аарханы априказ сыман. Ҭаичичижьитәы априказ сиҭеит, ашәҟәы ҩны, абри абарҭ, абарҭ, иара иахь ауп иахьцо ҳәа. Уа сшааз, Давид иҿы сшааз, иасуеит даҽазнык, иҟалеи? Иааит рҭыԥаҿ, усгьы руит, танкгьы ԥыржәеит. Ну, танк уи ҽакала ахьӡ аман, егьин, танкгьы ԥыржәеит, Давид Чичевич дгәырӷьеит, афатәгьы сиҭеит, аҽшылагьы сиҭеит, аконсервақәагьы сиҭеит. Снеизар, аҷкәынцәа нахәымхәа итәоуп рызегьы, аха рылахь еиқәуп рызынтәык. Иабаҟоу атанк сҳәан сахәаԥшын, џьаргьы игылаӡам, иубартә иҟоуп, иара атрассагьы зегьы иубо, танк гылаӡам. Арҭгьы Приднестровиагьы гылоуп, ну, 15 снарядов у нас всего было, рҳәеит, знык ҳхысын, егьи рыцҳаҳшьан, уаҳа ҳхысра ҳаламгеит, инақәшәа, амца акит, иара азнык азын алу иҭабит, уажәшьҭа зегьы нҳартәеит, егьит ҳҳәан, ҳамхысӡеит. Нас иаҳбон арантәигьы абинокльла ҳахьахәаԥшуаз, рыԥсцәа рыхәцәа шҭыргоз, егьи урантәи. Нас алу иаанкылашьа гын, иаанкылан егьин, аха 15 минуҭк нҵыкәа аус аун, аҟәақьан абри аферма ашьҭахь инеины иҽаҵәахит. Уажәшьҭа зегьы раҳҳәеит, атанк ԥажәеит. Иара атанк аԥсы ҭаны ҳацәцеит. Егьи абашня аҵаҟа џьа иақәшәеит, иара абри амотор, егьи изланыҟәо ҳазҭамхаӡеит, нас иԥымжәаӡеит, иара до конца имбылӡеит. Видимо, убас ахәра анахәеит, аха иара ахаҭа ԥымжәаӡеит. Ирҵәахит, иаразнак ирдырит, иаразнак ирдырит, уаанӡа ргәы каршәны итәан, уаанӡа инаӡо ҳамаӡам ҳәа. Дара рҟынӡа инаӡо ҳамаӡам. Абри инапылатәи гранатомиот РПГ ҳәа иҟан, уи 500 метра иаҳаны узхысӡомызт, уигьы 200 метра аҟынӡа бзианы ухысуан, егьи 500 ус ирацәоуп, аха ааигәа унеир акәын. Ааигәа узымнеирц азыҳәан иаакәыршан аминақәа иҵыҵны иҟарҵеит. Абри сахьаԥжәази, сҩыза ҷкәынак дахьаԥжәази, абри зегьы зехьынџьара иныҵарҵоз избон. Избанзар, ишәон маӡала ҳарызнеир ҳәа. Дара уа ари ацҳа рыхьчон. Дара шәарҭас иҟаз убри ацҳа постоянно иԥҳашәон, постоянно изымныҟәо ҟаҳҵон, дара наганы аполк дыргылеит, убра атанкқәа дыргылеит, ахырӷәӷәарҭа ҟарҵеит, дотқәа, дзотқәагьы, каамеҭ укрепление ӷәӷәақәа ҟарҵеит. Аха атанк акәын зегьы реиҳа иаҳԥырхагаз. Ус иҳаӡбеит, рҳәеит, дара роуп изӡбеит. Убра ҳцаны, ҳрылалан, иҳарбыжкуеит, ицәырымҵыр иабацо, арҭ ҽазыҟарҵо ҿыцны, абарҭ аптурсаа, абри хара ихысуа ала, Приднестровиантә иааз аспециалистцәа иацын абарҭ, доброволеццәа. Убарҭ ҽазыҟаҵаны итәоуп ҿыцны, иаацәырҵит, даҽазнык ихысуеит, иаҳҳәазар наҳагӡароуп, абри ус убас еибыҳәаны итәоуп. Уара уахь шәцоит, аха шәызлацои, аминақәа иҵоуп, сҳәеит. Иҵаӡам. Аӡәы убас иҳәоит, нас, ихьӡгьы сҳәаӡом, сара убра шәымч сцахьеит, еицыроуп сашьҭаланы иҳәеит, сцахьеит, ах, ус анакәха, уаргьы усыццоит, сҳәеит. Уареи сареи аԥхьа ҳгыланы ҳцоит, сҳәеит. Егьырҭ зегьы ҳашьҭахь ҳаргылоит. Ҳара мҩахәасҭа илаҳхып. Уара уныҟәаӡа, уара иҟаӡам ҳәа уҳәоит, сара иҟоуп ҳәа сҳәоит. Аха уареи сареи ҳцоит, сҳәеит. И доброволеццәа роуп иаҳго. Хәҩык ауаа са исыцны. Валера ҳәа иарҳәо, Пети ҳәа иарҳәон, Валергьы. Вот уи дагхашәа дааит, хәыҷык мызкы аҟара дагхашәа даанагин, абри сагхан сахьааз, зегьы сыхьӡароуп ҳәа даҿын, ана дыҩуан, уи ихьцатәу иара ихы еигӡом, зехьынџьара дцар акәын. Зехьынџьара аибашьра далалар акәын. Даанукылар акәын, ччыла даанкылатәын, избанзар иаҳа ибар акәын, хәыҷык дашьцылар акәын, аха дышьцылаанӡа, егьинӡа ауаҩы днукылароуп. Нас данашьцылалак идыруеит, аха ахы наауагьы уаҳауа уалагоит. Аиеи, ахыза, аиеи, убри аҟынӡа учувство ҟанаҵоит. Абри апушка анхысуагьы, инхысуагьы, ишхысуагьы, ишааиуа абри аснариадгьы, аминомиот атәоума, уара уахь ааиуа, ҽаџьара ишцогьы еилукаауа ҟалоит, убри аҟынӡа унашьцылалак. Уҽуҵәахӡом. Ари уара ахь ианаауа иуаҳаӡом, рҳәеит. Иуаҳауа уи уара ахь акәӡам иахьаауа, рҳәеит. Уи хазы ицо, ҽаџьара ицахьеит, избанзар, знык иануаҳа иара цахьеит. Уара уахь иаауа уаҳаӡом, рҳәеит. Нас ирыӡбеит, уажәшьҭа мап скыр салагеит азнык азын, аха абри хәыҷык, ишԥасҳәари, абри савторитет иарӡуашәа иалагашәа збеит. Избанзар, абри дшәама ҳәа зсырҳәома, мамзаргьы избан, абра иӡбны итәоуп, аҷкәынцәа убас ирыӡбит, егьит, убас ргәаԥханы арахь иԥхашьоит абарҭ, абри изҳахьаз зегьы. Абри как-то я вот попался под это влияние, ҳҳәап, нас, это было очень неправильно. Даара, даара иҽеимызт ус. Аха убри азыҳәан аорден сырҭеит. Вот. Это самая большая моя, кажется, заслуга во всей войне. Исхысҳәаауа ҳцеит. Исыццаз абри Пеки дандәықәла, Витали Киут ҳәа дыҟоуп, ҳминистр ҿыц иаб, МВД. Уи иаб иашьа иакәын. Уи, нас, ари, Ешиӡба данца, Виталик иаҳаз, нас, с первого дня даан егьин, дицәшәон егьин, уи дымцар имузт, дихылаԥшырц иҭахуп, аха уи иҳәатәы хеиҵозма, уи ҽакгьы ихеиҵаӡом, аха иара итәала, нас, ус. Рауль Ԥачлиа ҳәа аҷкәын, нас, иԥсҭазаара иԥсаххьеит. Зорикгьы ҿыц дхалеит. Чкониа. Уи ҿыц дааит, Лиаԥана ҳәа иҟоуп аҳабла, убра аихамҩа изааигәаны. Убра даман иара, нас, гәыԥ, абри аихамҩа ԥызжәо егьиуа, гәыԥ ахазы еиҳабыс даман убра. Убра снеиуан, убра иааҵатәугьы наидҵанагьы, абри аихамҩа ԥжәарагьы убри иара дазкын. Иара иҷкәынцәагьы абри иара дазкын. Нас, Зорик, сҳәеит, абас сцоит, сҳәеит, аба группа амаиор ахьӡуп, Ану Арху, сҳәеит. Ҳаҷкәынцәа убра халара ианалаго, адырра рыҭ, ҳа ҳтәқәа шракәу, ҳа ҳахь имхысаа. Лаӷәашьӡак ауп, Ҭумышь ауп, убри иахьеилалоз, ҳаҷкәынцәа тәан даҽа ԥшьҩык. Убра, абри Ԥачлиа ҷкәын Рауль ҳәа, нас Кынта ҳәа иаҳҳәон, абри Валери Киут, Пеки ҳәа иарҳәон, Иура, ижәла схашҭит, аурыс гранатомиот зкыз, и даҽа урыск, Ходаков Владимир, Луганскынтә иааз. Луганск. Луганск. Виктор Строй Донецкынтәи даан, иара Луганскынтәи. Абри икын тепловая ракета, теплушка иаҳа иахьӡын абри авертолиотқәа излакарыжьуа. Аха краамҭа авертолиотқәа ныҟәаӡомызт, убри дсыҳәеит, бааԥсыла са сугароуп ҳәа. Имузт, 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 сумгар ҟалом, иҳәан, Қаамеҭ иҳәеит. Ҳцеит убрахь. Убас ҳаицәажәо, убас аӡәаӡәала исыргыло, исыргыло, абас изыхәхәашәа исыргылон, избанзар, абас ирҭбаан узцаӡомызт, амхаҭра уалалан узцаӡомызт, изыхәхәашәа иҳаргылон, аӡәы арахь, аӡәы арахь, рызынтәык аԥхьа рҭахын, рызегьы аԥхьа, арантәи ибзианы избаӡом, аԥхьа сҭахуп, уара, уара, ҳа ҳусуп просто абжьы ҳаргарц. Просто уи аӡә даҳшьындаз ҳакәӡам, акы ҳшьындаз акәӡам, просто ҳхы дҳарбоит абра ааигәа ҳашырзнеиз. Ҳхысуеит, иҳамоу ала идҳарҟьоит, егьиуеит, иаразнак адәны ҳҭалоит, дара ахысра иалагаанӡа адәны аӡышьҭра ҳҭалан ҳгьежьыроуп. Дара мацара ахысра ишаҿу, сааҭк иаҿуп ахысра, уара ухысит ҳәа ишәыргьы ираҳаӡом. Уҟоу уҟамгьы рыздырӡ. Изхысҳәаауа убри акәын адҵас иҳамаз. Ҳшааиуаз, Ходаков дсыцын, а Виталик иашьеи иареи изааигәан иаансыжьит, избанзар, нас, дзаазгьы здыруан, нас, иашьа изааигәашәа. Аха уи иуӡомызт, на высоковольтная линиа гылан, убри схалароуп, иҳәеит, арантә избаӡом, иҳәоит, уцәгьала дылбаагеит, Кынта рыцҳа уи ихазы, ҽаџьара арантә избаӡом, уара уанџьаит, уара шәаҟәыҵра, аӡә умцәанылбаах, аӡә дысшьрами, иҳәеит, ас баша. Ну, изхысҳәаауа абри азыҳәан. Аҭыԥ са саннеиз, инҿыст, Николай Антонович дурысын. Инҿыст, ухысроуп, ухыс ҳәа инҿыст, знык инҿыст, даргьы егьраҳауеит. Иара иаразнак дхысроуп, еибаҳәан ус акәын дшааз. Ухыс ҳәа аниасҳәа, сейчас, сейчас ҳәа ҿааиҭит. Уи, ҽазнык ухыс ҳәа анысҳәа, сейчас, сейчас иҳәоит. Уи, ари иҽазааҵан дсыргылеит, просто абри ацхара уаҳа акымзаракгьы сыннеи, ҿысҭит, ухысит сҳәеит, избан дара ираҳауеит. Сейчас, сейчас, ҽазнык аниҳәа, сышьҭахь ацымшь игеит, ауаҩгьы ибжьы игеит. Ну, ҳаҳҭба аӡәы амина дахаԥалеит, издырит. Амина данахаԥала, атәыла бгеит аҟынтәи ахысра, аха шана ҟалеит, акаамеҭ иаармаӡала, уи абна дырхит, идырхы иара абна, дара хәыҷык еизыхарашәа, абас иоушәа, ну, иахьӡыз ихаратәны итәан, ҳара аҵаа гәыҩан уаантәи иахьхысуаз. Ну, просто дара ҳа ҳарбаӡомызт, аха убри абнара иҳархоит ҳәа ахысра иаарымаз, зегьы-зегьы иаарымаӡала ахысра иалагеит. Абри аурыс дсыцуп, Ходаков, уаҳа ԥшьҩык ауаа сцәыӡит. Иаҟаӡам ԥшьҩык ауаа, рҿысҭа, иҿысҭа, иҿысҭа, ԥшьҩык ауаа иӡит. Иаҟаӡам, иҟалаз сыздырӡом, рызегьы иԥсыма, рызегьы ихәыма, ирыхьыз сыздырӡом, рыбжьы гом. Ари аҷкәын ус сышьҭахь дшааиуаз иҳәеит, уаангыл, иҳәеит, аӡә ҿиҭуан, Џьон ҳәа ҿиҭит, аӡәы саҳаит. Излаиаҳаз сеидру, убриаҟара бжәот. Ара уа сҳәан схалоит, сҳәан, иҟоу збап, сҳәан, ҿыҭуа схалеит убрахь. Аԥхьа ахы саахеит, сшьапы аахеит, ахы. Ахы саахан, аха ари 5,45 ажьышәара днажәан, арахь икылҟьеит. Иара ахы саахеит ҳәагьы саҟаӡамызт, абри амыӷ жәпақәак ами, абри цитрус агәылоу, убри улакьакьазшәа абас, аха нас амала амагә хәыҷқәа сышьан, кьаҿқәа, амагә хәыҷқәа. Сшьапы иԥхо иалагеит, издырит, сшьа уахь иҭалоит, абарҭ аминақәа сазхәыцуеит, ан сықәԥало, ара сықәԥало, аха ари амахәқәа зегьы хыжәжәаны инулаҳауа егьиуаз, убри аҟараҵәҟьа узықәыҟам, последний момент игәасҭеит сара, нас сықәымгылар ада ԥсыхәа ҟамлеит, абас шәа иара ишыҵоу аҟарагьы иубартә иҟан, амцхә иҵаҵаны ианаҟарҵалак, адгьыл нтәалак, иҭагәеиуашәа ҟало. Абас иҭагәеиуара егьижьӡа ҭагәеиуалароуп. Амцхә акәымкәан, хыхь анышә амцхә ақәҵаны ианаҟалак, илгәыгәшәа абас иаразнак иубоит, алгәыгәрагьы напыла аҵамҭа раҟарагьы иубартә. Абӷьы ақәырҵоит, егьиуеит, аха алгәыгәра убоит, алгәыгәра збеит. Сызшьапык сҩахәац сшаҿыз, аха усгьы сацәхасит. Санацәхас, ибжәеит. Ибжәеит, сынкаҳа, нас, ани аурыс днаскьашәа дгылоуп, аха ушьҭа дызлааиуеи? Сибоит, мра скажьит. Ани, зегь реиҳа малс иҳамаз абџьар акәын, автомат. Иршәны инаганы, иара ианкаҳа, ани, аствол аҩныҵа анышә иалалеит, ирацәаӡаны илакьакьеит. Илакьакьеит, сахәаԥшын, узхысӡом, избан, рыцқьара аҭахуп, ари скажьуп, схәны, абри арыцқьара сызлалагои ари? Иршәны инаганы имҵасыжьит, уца, сҳәеит. Абџьар уманы уца. Уца ҳәа иасҳәеит, сабацои, уныжьны сышԥацо? Арахь уаламлан, сҳәеит, аминақәа иҵоуп. Нас џьара лабак ала, иҳәеит, лаба дук сыԥшаап, иҳәеит, иуркны, иҳәеит, урҳәазаны сзаагозар, иҳәеит. Иабеиԥшаау абри лаба дук? Амахәқәа кажьуп, аха уи. Анс иҳәеит, арс иҳәеит, иамеит. Нас иҳәеит, егьи ушьапы еибгоума ҳәа дҵаауеит. Са сшьапы сҩахазар, ас еилажәжәа иҟоуп, ани сышьа зеиқәа зегьы иԥыжәжәашәа иҟоуп, егьиуп, ашьа лаҵәаауеит, аха ас иаасырҵасын, вроде ус ауеит. Нас ус шьапык уқәгыланы узааиуазар, нас усгьы уаха бжәеит, даҽазнык уаха бжәаргьы усгьы уԥсуеит, какара, ну, усоуп, нас, Аибашьраҿы. Сықәгылан, иара иҟынӡа сааиуа, сааиӷьит, то есть сыфо сызшьапык ала, иара иҟынӡа саан, снапқәа ижәҩахыр рықәсҵан, уажәшьҭа хәыҷык сҽазыҟаҵан, ус хәыҷык сицхраап, егьип сышьҭыхра, хәыҷык сыԥап ҳәа сҳәан, сшьапы хжәан скаҳаит. Егьи ахәыра аман, абаҩқәа ҩба амоуп иара голем. Акы ишьаны иҟан, егьи, усгьы егьиакӡам, ишьаны иҟаз ала цәгьала саланеит, сыннеиз сыԥоит ҳәа саналга ихжәеит, скаҳаит. Ари дааҳәын, ус дсазҵаауеит, узкаҳаи? Сшьапы хжәеит, сҳәеит. Ишԥыхжәеи, ужәуеит, иҳәеит. Ужәуалааит. Ихжәеит, сҳәеит, ихеиҵаӡом. Ас сшьҭысхын, снапыла исырбоит, ас иҵысуеит иара. Убри схеигалеит, иулакгьы. Ӡышьҭаҟынтәи ҳанаауаз, ани аҷкәын абри ҿызҭуаз дцәырҵит. Гранатомиотчик иакәзаарын иҿызҭыз. Абжьык геит, егьит, абна аҟны иҟалаз сеилымкааит, Иура дахьоу. Иура узымхыси? Ари Валера, Виталик иашьа Пеки ҳаззаҳәогьы, он меня попросил, иҳәеит, я щас место хочу хорошее выбрать, пока не стреляй ҳәа сиҳәан, иҳәеит, иҭыԥ ишиԥсахуаз амина дахабжьеит. Дыҟан ҷкәына заманак иԥсҭазаара далҵхьеит, ихьӡ сҳәар сҭахӡам, даара деибашьыҩ ӷәӷәан, даара пату зқәыз иакәын, аҵара змаз, иԥшӡаз зегь рыла. Ишьапы хнаҵәеит аибашьраҿы, уигьы аснариад. Аибашьра ашьҭахь ҭыԥҳак дигәаԥхан, ажәа лниҵеит. Дыԥшӡазар акәхарын лара. Ус иалҳәеит, ус мап лкит, абри ауаа рхы шԥарзымдыруа, лҳәеит. Ну, илаҭәалымшьаӡеит зшьапы хҵәаз иццара. Уара уҭоурых шԥаҟалеи, Лакәатаа ҳәа иуалҳәазеи? Ари аԥхьа ус рҳәон, дыҷкәына бзиоуп, рҳәеит, инхара, инҵыра, ишьҭрагьы длашәым, дцыркьым ҳәа рҳәон. Сара аибашьра ианеилга, сынхара аҟамкәан, сынҵыра аҟамкәан, сҭаацәара аӡәгьы даҟамкәан, слашәны сҟамлеит, аха сцыркны сҟалан. Уҩыза зҳәаз иашаҵәҟьан, бара иахьыбҳәаз абжьы даара иџьасшьоит. Даара иџьасшьоит, смаҳац сара. Избанзар, са сахьышьҭаз аҷкәынцәа ирацәаны ишьҭан убра зшьапы змамыз, зегьы ҭаацәара змамызгьы. Урҭ дреиуан Руслан Харабуа, иҩ-шьапык ааӡамызт. Даур Агрба, Гиви Камыгович иԥа, скелет ҳәа ззырҳәоз уи иакәын. Лаша Чкадуа, дыжәдыруан ибзиан. Рома, не, Рома уи ԥҳәыс диман, Ԥачлиа. Русик Инаԥшьба. Уи зынӡа дҟәаҟәас даан, ила, ишьапыгьы. Убарҭ зегьы ҭаацәараӡамызт дарбан, аха рызынтәык ҭаацәарахеит. Ари ус иаҟан аибашьра ашьҭахь сара аусура салагахьан Очамчыра администрациа абра, замглавы саан, ус, бгәалашәоит, Батали сареи ус еицаҳауан. Нас, ус ианаҳаӡба, ҳцоит ҳәа, аха уцоит, аха Москва аҿы уцо, рабагьы ҳазлацо ҳамам, аԥара ҳамам, шьара ҳамам. Нас абыржәы абри ҳапрезидент иӡбахә сҳәар ишԥаҟало, аха уи ибзиагәышьазар акәхап, аха реклама ҳасабла акәӡам. Иара убра арасходқәа зегьы ихахьы иганы, Аслан Бжьаниа. Гостиницоума, ҽакума, ҳԥароума, иара уа даан как раз момент азы иҩыза ҷкәынак, Егадлиа ҷкәынак, уи даара ацхыраара ӷәӷәа ҳарҭеит, убра Измайловский парк ҳәа, Измайлово ҳәа иаан, убра гостиница ҳаҩнарҵеит, егьит, самолиотума, ҽакума, иарагьы арахьгьы дааит. Изхысҳәаауа, иҳазҭадаз абас, ҳанцоз, ҳцаанӡагьы маӡала ҟаҳҵар акәын ЗАГС. Аҭаацәа, нас, егьи, нас, лҭаацәа, официально чара ҳмуӡеит, ҳауӡомызт, иабаҟаз чара усҟан, ауаа, значит, руацәа рыбаҩқәа рзыԥшааӡомызт, перезахоронениеқәа иаҿын, егьи, ҽакы усгьы, нас, уаргьы бақәшәахьеит. Нас ишԥаҟашәҵеи, ЗАГС лашьцәа ирҳәази? Лашьцәа ирҳәазеи, ирҳәарашыз, ЗАГС ҟаҳҵеит маӡала. Маӡала. Маӡала ҟаҳҵеит, аха излаиаҳаз сыздырӡом, аха лашьа иаҳаит. Аҩныҟа длакылсын, нас, изызҳәазгьы аЗАГС сзыҟазҵоз ус ласҳәеит, бааԥсы, сҳәеит, абас ауадақәа сырҭоит, уи забаз. Аха са схала сахьыҟоу, сҳәеит, однокомнатный ауп исоу, сҳәеит, ԥҳәыс дсымоу думазар, двух урҭоит, аӡәгьы иабымҳәакәан, абас маӡала сзыҟаҵа. Аха уа Москва унцо, гостиница узлаҩналои, апечаҭ умамкәан, егьин, нас, аЗАГС умамкәан, убри ауп. Ус илҳәоит, ҳанбықәла ура. Ари, лҳәеит, ҩымш сшыбжьаз, сашьа аҩныҟа дааит. Аҩны шәпаспортқәа зегьы еизганы арахь иаажәгьы ҳәа ҿааиҭит. Оформление ҟасҵароуп исҭаху шәпаспортқәеи. Иҟасҵоз спаспорт исҭазҭгьы уа ЗАГС ануп, наганы исыркырц ибоит. Слалаганы ҩ-бӷьыцк как раз агәҭа иалақәшәо иаагәылхысхын, лҳәеит, спаспорт исҭеит. Ибжьы нахьхьи-саауеит, убри игәылухызгьы убрахь агәылҵа. Игәылаҵан иаажәг. Игәылухызгьы арахь иаауга. Џьон, уара ахәыҷы хазынақәа умоуп, сара ибзианы издыруеит, даара иааӡоуп, урҭ рааӡара шәҩыџьагь шәаҿуп, ҳәарада. Иаҳарак ран лакәушәа збоит, ишԥаҟоу, раԥсшәа бзиоуп, раԥсуара бзиоуп. Ранду, аԥсшәа аҵара азыҳәан уи са саанс еиӷьуп, урҭ ирҵеит, уи ранду идлырҵеит ишыхәыҷқәаз. Иаша бҭахызар, абри аибашьратәы салацәажәоит, исҳәоит, изысҳәо убри акәын, ауаа раҳароуп, ирхашҭхьеит. Аҿар, еиҳарак. Иудыруеи, џьара аӡәык-ҩыџьак абри иахьатәи ҳаиқәшәарада ибар, егьырҭ дазхәыцыр, акы азахьы бзиарак ахь дкылнагар. Аныҳәақәа ианааиуа аамҭалазы иаҳгәалашәалоит акәымзар, абжьааԥны иаҳхашҭуеит. Еибашьыма, меибашьыма, уеибашьит ҳәа уҳәеит ҳәа акы аанагаӡом. Зны сдокументқәак схашҭын, егьин, абри ухозар сҳәан, инвалидный, егьин, исырбан, егьин, ари акымзаракгьы сыхәаӡом ҳәа сиҳәеит. Даара сгәы иалсит, иаша басҳәоит. Абри са сықәла иакәызҭгьы саанызкыло, пату сықәҵан, аԥсшәа саҳәан, амҩа бзиа ҳәа саҳәан сишьҭуан. Аха абри ахәыҷы убас иахьиҳәаз даара исгәамԥхеит, иаша уасҳәап. Нас иҵегьы са бардачок сахьҭалаз, 10-тәи судостоверение избеит, 10-тәи ЦИК аҟны ус ианызуаз. Нас абри ааигәа ус зуан, аха уажәшьҭа иара аамҭа ахыԥахьеит, егьит. Ари ухоума сҳәан, ари наганы исыркит. Дахәаԥшын, оҳ, иҳәан, честгьы сиҭахеит. Нас ари иабаухәо сҳәеит, ари ус ауӡом сҳәеит. Ари аамҭа ахысхьеит, ари аамҭа ирамоуп. Ну, вот, удостоверение аиҳабыра атәы уи иара изын акы аанагоит. Џьон, сара бзианы уздыруеит, сара, нас, уара акырџьара аус ухьеит, Гәылрыԥшь ахадараҿы аус ухьеит, Очамчыра ахадараҿы аус ухьеит, ари АЦИК ҳәа узҿу аҿы аус ухьеит, убырҭ зегьы аус ануу, есымша уажәраанӡа исҳәан еиԥш, умашьына унақәтәаны, Кындыӷ уцаны, анашеи апомидори ааӡаны ухәыҷқәагьы ирбоит уара аус шууа. Убарҭ зегьы санрызхәыцуа, уара аҵара умоуп, аԥышәа умоуп, аламыс умоуп, зегь реиҳа ихадоу абри аҟазшьа, алеишәа умоуп, алеишәа. Сара есымша схәыцуеит, абас уара уеиԥш иҟоу абарҭ зегьы змоу иоуп аԥсуа закәанқәа ԥызҵалаша ҳәа. Уара зныкыр уазхәыцхьоума убри? Сазхәыцуа басҳәоит, аибашьра анеилга, Москва ҳахьышьҭаз, шәзеибашьуеи рҳәеит, иҟашәҵои, ишәылшои, аурысқәа ракәын изызышьҭуаз, ишәылшои, ишәымои, аҳәынҭқарра излашәыргылои ҳәа ҳарҳәон. Убри даара схы ақәҵаны исыман, иаша басҳәоит. Схы ақәҵаны исымаз убри акәын, иашаҵәҟьан ҳаныгьежь, иаақәадаз нас сҩызцәа ракәын. Еиҳарак ажәлар нас Москва иқәҵны ицаз иҟан, егьин еибашьқәа зегьы абра иаланхаз акәын, ҳара иаанхаз. Ҳара ус иаҳҭахын, иашаҵәҟьан ҳаангьы ус уӡомызт, иарбан сара, усҟан райком, обком, егьи ҳазырҳәоз, егьи уаанӡа сызхало замглавы администрации даара ҭыԥ ӷәӷәан. Замглавы уи второй секретарь аума, первый секретарь инаҩсан ицоз-қәоз ракәын, нас усҟантәи аамҭа или райисполком еиҳабы аума, усҟан совет ахаан ианааз. Даара ҭыԥ ӷәӷәан иахьӡын. Аха инҳадырҵа, даара иаҳҭахын, азакәан ҳамаӡамызт, азакәанқәа акгьы ҳамаӡамызт, ашәҟәы акгьы ҳамаӡамызт, положениеқәа аума, нормативный документ аума, ус шутәу, ус ҳаԥхьаҟа ҳазцаша егьиша, убри даара апатриотизм ҳасабла, чада, улафахәада, кымзарак ада бгәалашәоит, 5 шықәса машьынада сныҟәон Очамчыра сихьишьҭыз Владислав Григорьевич. Ишԥауҭахыз, иҳәеит, еибашьра нҵәеит ҳәа, зегьы рыла ҳалгеит ҳәоума ишудыруа, абыржәоуп ианаалҵ. Изхысҳәаауа, абыржә иахьа абыржәы абраанӡагьы абас сазхәыцуеит сара. Абыржәы Аԥсынра аҭагылазаашьа аӡәы иԥсахырц иҭахума, мамзаргьы абри саргьы исазҵаароуп ҳәа са сҩызцәа. Избанзар, ҳара ҳалахәын абри аҳәынҭқарра аргылара. Ҳара ҳхы алахәра ҳаналага, усҟан ҳазхәыцуан абри иӡбаны ишыҟалаша аԥхьаҟа. Уи азоуп абџьар ззашьҭаҳхыз. Аиааира ҳгар, ҳаԥсҭазаара абас иҟалароуп ҳәа ҳазхәыцуан. Нас шьоукы илакылсын, абас акәымкәан, ҽакала ҟалоит ҳәа ҳәара злагаз, абри сгәы иалоуп. Абри даара исҭахӡам, са сҩызцәагьы убас рызынтәык, дарбанзаалакгьы. Ҳара макьана списать ҳзуур ҟалаӡом. Иҟалаӡом ҳзуур. Анаҟантә иаауеит аҵара ӷәӷәа змақәаз, егьи Америка иоума, Франциа иоума, Москва иоума, аҵара ӷәӷәақәа роуит, егьит, аха иааит абыржәы аинтернет ахәаԥшны, егьин, дара ртәала зегьы, адунеи зегьы деирдыруеит, шәарҭ зегьы автоматчики, что вы знаете, егьи, так надо. Мамоу, ус акәӡам ишыҟоу. Ҳара ҳақәиҭра ианаҳҳәоз уи азын ҳазегьы, ҳасҩызцәа зегьы рыхқәа меигӡакәан наганы иҭахеит, абыржәы инаганы аӡы иаҳҭома абри? Мамоу, абри аӡы иаҳҭар изуама? Изуӡом, исҭахӡам. Иаша шәасҳәеит, исҭахӡам. Еиҿысҵом, политика салахәӡам, аднақәа, митингқәа рахь сныҟәаӡом. Ҳара-ҳара ҳауп, исҭахӡам абри ҳахьаҿу абри еиҿаххара. Аха исҭахӡам. Убас исҳәоит урыс бызшәала жәақәак аҵасҵоит, аԥсышәала исҳәаӡом. Есть 10 заповедей христианских. Заповедей. Не убей, не укради и так далее. Ҳаргьы иҟаҳҵароуп 10 или 15 заповедей, алакьысшьа, ахыԥашьа змам. Егьи уԥсахыргьы, егьи дназаргьы, конституциа узымԥсахуагьы умзахуа, аха ақәиҭра ҳҳәама, уи алакьысшьа алацәажәара ҟалаӡом. Агьиуама, ҽакума, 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 иаалахәны 10-ҟа. Азҵаарақәа. Мораторий на изменение этих пунктов надо внести на 20, на 30 лет. Границы наши, земли наши, язык, аԥсуара, иахьӡу ҽакы. Мораторий ввести законодательно, что любой руководитель любого ранга, только он начал на эту тему говорить, автоматически он смещён со своей должности. Будет это президент или премьер-министр. Им будет легче выезжать. Тәым џьара инцо, дара ирзааигәоуп. Уа даара давление ӷәӷәа роуеит. Абас ҟашәҵароуп, абас шәыӡбароуп. Иара убас иреиҳәароуп. Иахьа сақәшаҳаҭыр, аҩны сыннеилак, аҩны асқыҭарахь сцар акәхеит, уа сҭыԥ исырӡхьеит иаразнак. Избанзар, ҳашәҟәы убас иануп. Абри аус уаналацәажәо, усура уамхуп иаразнак, автоматически ҳәа. Избанзар, убас иҳаӡбит ҳара аԥсуаа, адгьыл аӡә иаҳҭаӡом, ҳахақәиҭра ҳа иҳамоуп, агьи ари ҳа иаҳҭахуп, енергетикоума, ҽакума, я не знаю, уи ҳаԥхьаӡап, ҳарҭ ҳара ҳаҩныҵа ҳазламкьысуа. Аԥсуара аума, аԥсуа бызшәоума, ҽакума, ҽакума. Абри аконституциа азы. Аурысқәа аконституциа наганы иаларҵеит, ирҭахыз адгьыл метрак аӡә иаҳҭаӡом, егьиума, апоправкақәа зегьы аҳҵеит, зегьы рзеиԥшны аҟаҵара ҳаҿын, абри рзеиԥшны изаҳамҵеит. Ҳҵарауас ҳарҭгьы апоправкақәа наган, аконституциа наган, аметрак адгьыл аӡә иаҳҭаӡом, метрак аҭыԥ аӡә иаҳҭаӡом, егьиум, нас инҳаԥхьалак уахь, ҳаргьы ираҳҳәон, баба, ҳконституциа ану ҳзаҟыпаӡом. С удовольствием усҭон, баба, исҭахын уҭара, аха убоума иалҵуа? Уаргьы аӡәгьы иуҭаӡом, саргьы аӡәгьы сызиҭом. Уаргьы ҭынч утәа, саргьы ҭынч, ҽакала ҳаицәажәап. Убас ауп ишаҭаху. Акәымзар, абарҭ, ишԥасҳәари, эти бреши, пока у нас будут, нам покоя не дадут. Не потому, что у нас плохой президент или плохой премьер-министр или кто-то плохой, кто бы ни пришёл, дарбанзаалакгьы неир, ус изуӡом, ус ушьа ирҭаӡом. Ҳара ҳәынҭқаррас иҳаҟои? Напык азна ҳаҟаӡам. Ҳарҭ зегьы ҳәынҭқар дуқәа ируоума иҟауҵалакгьы. Аха убыс уҭагылазаашьа убыс иҟазароуп. Убыс, урыс бызшәала иҭахсшьоит, должны понимать все, что ты не царёк-наместник, что ты пришёл, иаауҭаху уара, иӡбны ухала иаауӡбит, мамзаргьы ууаажәлар или твоя там команда сегодня там присутствует в парламенте или так далее, две ветви власти у тебя, и ты можешь изменить всё, что хочешь. Чтобы они это понимали, что ты не можешь этого сделать. И это надо нам самим. Ҳахала ҟаҳҵароуп убри аус. Ҳара ҳамыӡбыкәан аӡәгьы ҳус иӡбӡом. Заҟа ҳагу аграқәа заҟа ҳамоу убри аҟара рзеиӷьуп, ҳааигәа-сигәа аҩызцәа акәым, аӷацәа, аӷацәоуп урҭ, уара утәы иумызхуа. Урҭ уҩызцәа ракәӡам. Уҩызцәа реиԥш рхы ддырбоит акәымзар, урҭ уҩызцәа ракәӡам. Урҭ хәыҷы-хәыҷла ҳмеибашьыкәан, еибашьра, нас, иаламгакәан, ну, ҳанырхуеит. Иашаны исҳәо сыздырӡом ԥсышәала. Ҳазланырхуа убри ауп. Ну, мы растворимся просто, понимаете, растаем среди них. Жәбома, уажәы ласы-ласы урыс бызшәала аҳәара саҿуп. Изысҳәарыз сара ласы-ласы урыс бызшәала? Ҳара, нас, АЦИК аан ус анызуаз, иааиуан ателехәаԥшраҟынтәи, ус ана аԥсуа бызшәа зегьы ргәалашәон. Абри алхрақәа аналагоз аамҭалазы, абри абиуллетень инызҵаша, аԥсышәала ицәажәарц азыҳәан аекзаменқәа рҭирларц, абри апрезидентра ицо ида уаҳа егьырҭ аԥсуа бызшәа ирдыруазар ирԥырхагахома, ишԥаҟоу абри уара? Премиер иакәу, спикер парламента иакәу, депутат иакәу, дарбанзаалак инацызыԥхьаӡалакгьы аԥсшәа изымдырри? Министрра дугоит, уиазҵаа, аԥсуа ԥсышәала узцәажәома ҳәа уиазҵааргьы амуа иҟалеи? Нас ихәыҷы дизлаирҵо, иара аминистрра здало иара изымдыруазар ихәыҷы ирҵом. Хангьы изирҵаӡом. Ахәыҷқәа рзынгьы маршәалоуп аҟаҵара. Приоритет ҟауҵа, аԥсшәа бызшәа ззымдыруа апродвижениегьы иоуӡом. Просто автоматически аԥсшәа бызшәа узымдыруазар башоуп. Англыз бызшәа изыҳәан аԥара шәаны, ахьымӡа акраҟоумаз, аԥара ҳшәо ара арепетиторцәагьы. Аԥсуа бызшәа азын избан иҭахӡам? Англыз бызшәа иҭаххо. Џьара тәым, џьара дцар иудыруеи абра изҭаху? Ари аҩныҵҟа иуҭаххоит ҳәа аҵара хьы данишьҭ, аҵара бзиа далган данааи ихәыҷы, убри аҟара аџьабаа баны, иҭаацәа зегьы абри аҟара аџьабаа баны аҵара далырган данаарга, ирдыруазароуп даҽа хәыҷык аџьабаа аԥсшәа бызшәа изымдыркәан иҵара башоуп ара. Џьаргьы днанагаӡом, џьаргьы акгьы изааӡом. Уи коммерческий џьара фирмак ҟаиҵар, егьыр ихәозар убра имаз. Убас убри сара ҿыц акымзаракгьы исҳәаӡом, уи ҳәара салагар даара ирацәаны аамҭа цоит, даара ирацәаны аамҭа иагоит. Сара зегьы реиҳа сдыруеит, зегьы реиҳа сҟәышуп ҳәа акәымкәа. Аха дара зегьы реиҳа са сгәы зыбылуеит ҳәа акәӡам. Аха сара усазымҵаакәан акы уԥсахырц уҭахызар, даара уи исгәаԥхом, иаша бҭахызар. Са сҩызцәа рацәоуп абри еибашьра иахысыз. Зегьы ртәоуп исҳәо. Са схәтәы мацара акәӡам, ари сажәа мацара акәӡам. Избанзар, аԥхьатәи ҳанца, алозунгсгьы ҳамаз абри акәын, ахақәиҭра. Сакәӡами? Ахақәиҭра ами? Уара абри иӡбны умазароуп, ҳалшоит ҳара ҳҳәынҭқарра ргылара. Убри иашоуп, убри бзиоуп, убри ԥшӡоуп. Уара уҭаацәараҿы, уҭаацәа даара иԥшӡоуп, уԥшәма ԥҳәыс даара аҭаацәара ныҟәызго дреиуоуп, ухәыҷқәа убас иҟоуп. Уара уҭаацәараҿы узхымԥо, узҵымԥо, уажәраанӡа узлацәажәоз аҳәынҭқарраҿы узхымԥо, узҵымԥо иарбану аҭаацәараҿы? Узхымԥо акы заҵәык абри ирыхәҭоу ирыгымхароуп. Амал акәӡам. Уи амал азы акәӡам зысҳәо. Аламыс, апату, Аԥсны абзиабара. Убри узахыԥаӡом, убри дурҵароуп, дурбароуп. Егьи зегьы уи ҟаиҵоит.